Thank you, Jesus. Merci, Jésus. God bless you, my beloved. Que Dieu vous bénisse, mes bien-aimés. It shall be well with you in the name of Jesus. Tout ira bien avec vous au nom de Jésus. God is answering our prayers. Dieu est en train d'exaucer nos prières. God is answering your prayers. Dieu est en train d'exaucer vos prières. Let's close our eyes for prayers. Fermons nos yeux pour la prière. Father, in the name of Jesus. Père au nom de Jésus. We are before you here again. Nous sommes devant vous maintenant. Come and bless us. Viens nous bénir. Open our understanding. Ouvre notre compréhension. In Jesus' mighty name, pray. Au nom de Jésus, nous avons prié. God bless you, my beloved. Que le Seigneur vous bénisse, vous bien-aimés. You are welcome again to this program. Soyez encore la bienvenue à ce programme. There is something I want to bring to our notice. Il y a quelque chose que je veux vous faire savoir. Through this message. Au travers ce message. Because there are some certain things we need to understand. Il y a certaines choses que nous devons comprendre. And know. Et nous devons connaître. Before we can get our total deliverance. Avant que nous puissions obtenir notre délivrance totale. If not, the enemy will be taking advantage of it. Si ce n'est pas cela, l'ennemi aura toujours l'avantage. There are some things we just commonalize, we don't take to be nothing. Il y a certaines choses dont nous négligeons. And that is what that is where the enemy is hiding. Et derrière ces choses que l'ennemi se cache. So we are looking at today's message. Nous allons discuter sur ce message. What is your name? Quel est votre nom? What is your name? Quel est votre nom? What is your name? Quel est votre nom? Have you ever asked yourself? Vous vous êtes déjà demandé? That what is your name? Quel est mon nom? What is my name? Quel est mon nom? What is the meaning of my name? Quelle est la signification de mon nom? Who gave me that name? Qui m'a donné ce nom? What is the purpose of that name? Quel était le but pour lequel on m'avait donné ce nom? It's very important. C'est très important. What I'm telling you, don't look at it ordinary. Faut pas regarder ça d'une façon ordinaire. There are things in deliverance. Il y a certaines choses en délivrance. That when you understand it. Quand tu vas comprendre. There are some things you will not even take common. Tu peux pas blaguer avec ces choses. Look at the book of Genesis. Veuillez voir dans les livres de Genèse. We have a lot of places that talk about these things. Nous avons beaucoup de places dans la Bible qui parlent de. In the Bible. Now, Genesis chapter 17, verse 5. Genèse 17, verset 5. I read. It's God that was talking with Abraham here. C'est Dieu qui parlait avec Abraham ici. God himself. Dieu lui-même. It's not human being, no. C'est pas un autre humain. It is God. C'est Dieu. For you to know how important it is. Pour connaître comment est l'importance de la chose. He said, neither shall thy name anymore be called Abraham. But thy name shall be Abraham, for a father of many nations have I made thee. On t'appellera plus Abraham, mais ton nom sera Abraham, car je te rends père d'une multitude de nations. You can see, Abraham was barren. Abraham était stérile. That name means barrenness. La signification de ce nom Abraham signifie stérile. But when God now changed his name, quand Dieu avait changé maintenant son nom, his name became Abraham. Il était devenu Abraham. The Lord said, "For a father of many nations." It means a father of many nations. Je te rendrai fécond. Non. It means a father of many nations. Cela signifie le père de. Je te rends père d'une multitude de nations. You can see it. Vous pouvez le remarquer. Does it not come to pass? Cela n'était pas passé. Look at it. Regardez encore. Look at Genesis 17, verse 15. Le même chapitre, Genèse 17, verset 15. And God said unto Abraham, as for Sarah, thy wife, thou shalt not call her name Sarah, but Sarah shall her name be.
Dieu dit à Abraham, tu donneras plus à Saraï, ta femme, le nom de Saraï, mais son nom sera Sarah. Which means mother of many children. Qui signifie la mère d'une multitude d'enfants. You can see how important a name is. Vous voyez l'importance de nom? A power can hide in a name and be tormenting the life of that person. Un pouvoir maléfique peut se cacher derrière un nom et commencer à tourmenter la personne. Some people, their problem is hiding in their names. Certaines personnes, leurs problèmes sont cachés derrière leur nom. Some people, d'autres personnes, the power that is fueling their problem is hiding in their names. Le problème qui est en train de générer leurs problèmes se trouve derrière leur nom. Let me tell you. Don't let anybody deceive you. Que personne ne puisse vous décevoir. There is a covenant attached to any name you bear. Il y a une alliance qui est attachée à chaque nom dont vous portez. Either a good covenant or evil covenant. Soit une bonne alliance ou une mauvaise alliance. And it has its own particular time that the covenant will manifest. Et à un moment particulier, l'alliance va se manifester. You may be enjoying that. It doesn't mean. There's a time that the power behind that name will manifest. Tu peux te réjouir, il n'y a rien qui se passe. Mais à un moment, au moment opportun, l'alliance maléfique derrière cette alliance va se manifester. What is your name? Quel est votre nom? A name. Un nom. It is by which you are known by everybody. C'est le moyen par lequel tu es connu par tout le monde. It is by which you are being identified. C'est le moyen par lequel on vous identifie. A name. Un nom. Represent opinion. Ça représente l'opinion. It represents a wish. Ça représente un souhait. It represents an expectation. Ça représente une espérance. For example. Par exemple. A manufacturer of car or a product. Celui qui est en train de manufacturer les voitures, les camions. He has an expectation. Il a une la personne a un espoir. Or a father. Or un papa. Giving a child a name. Qui donne un nom à son fils. Before he gave that name. Avant qu'il donne ce nom à son enfant. He has a purpose. Il a un but. He gave that name. Qu'il a donné ce nom. Because that name. Ce nom. There is a meaning, which he wants that thing to manifest in the life of that child. Il y a une signification. Il a besoin que la chose dont il s'attend puisse se manifester dans la vie de cet enfant. So we can say a name is. Nous pouvons dire le nom ce. Is a mission with a vision. C'est une mission avec une vision. To determine and fulfill a desire goal. Pour déterminer et accomplir un but. That means. Cela signifie. Listen. Veuillez écouter. Your name. Votre nom. Your name. Votre nom. Can determine what you will become. Peut déterminer ce que vous deviendrez. You may not believe what I'm saying. You may not understand. Tu peux pas comprendre. C'est que je suis en train de vous expliquer. When you look around today, quand vous regardez maintenant, when you look around, quand around vous you, regardez tout autour de vous, everything has a name. Toute chose, tout objet a un nom. To identify them. Pour les identifier. We have church. Nous avons l'église. We have office. Nous avons le bureau. We have a chair. Nous avons la chaise. We have home. Nous avons des chambres. We have husband, wife. Nous avons le mari et la femme. We have birds. Nous avons birds of the air. Nous avons les oiseaux. We have animals. Il y a des animaux. Yes. Oui. A name. Un nom. Can represent some certain power. Peut représenter certains pouvoirs. Or spirit. Certains esprits in the demonic world, dans le monde démoniaque. You don't understand.
Vous ne comprenez pas? Our forefathers, nos pères, they understand all these things. Nos grands-pères, ils ont compris ces histoires. They get all this thing from idols. Ils ont obtenu toutes ces choses auprès des idoles. There is a power already. Il y avait déjà un pouvoir in the realm of the spirit, dans le règne spirituel that is bearing these names, qui porte ces noms. That they want to glorify this idol. Ils voulaient glorifier leurs idoles. They begin to give these names out. Ils commençaient à donner ces noms. The big question is, la grande question est celle-ci. Do you know the meaning of the name you bear? Tu connais la signification de le nom que vous portiez? Do you know the meaning of the name of your family name, the meaning? Vous connaissez la signification de votre nom de famille? My beloved, mes bien-aimés, it's very sad. C'est très triste. Many people, beaucoup de gens, are answering different names. Sont tentés de répondre aux différents noms. That they don't even know. Qu'ils ne connaissent même pas la signification. If you ask them, they will just say, hey, I don't know. Si tu leur poses la question, ils vont sourire. Et je ne sais même pas la signification it's de ces noms. It's a serious matter. C'est un problème sérieux. The names you bear matters a lot. Le nom que tu portes a beaucoup de valeur. A name can be dead or alive. Peut-être que mourant ou en vie. A name can carry a curse or a blessing. Peut porter une bénédiction ou une malédiction. Let me tell you one secret. Je vais vous montrer un secret. The devil. Le diable uses the meaning of a name. Utilise la signification du nom. To run the life of that person. To run, to rule, to control the life pour of that person. Pour contrôler la vie de cette personne. Because he capitalizes on the meaning of the name. Parce que cela est capitalisé au niveau du nom. I remember in early 2000. Je vais me souvenir de l'année 2000. I was praying with a sister. Le pasteur était en train de prier avec une sœur. We pray. Ils ont prié. Nothing was happening. Il n'y a rien qui s'est manifesté. The Holy Spirit now led me say, ask her what is her name. Et le Saint-Esprit a révélé au pasteur de la poser la question de savoir quelle est la signification de son nom. When he called her name? Quand elle a donné son nom? It is in a dialect. Et c'est dans le dialecte. And now, what does that mean? Qu'est-ce que cela signifie? He said, it means an herbalist. Cela signifie un herbaliste, un féticheur. A herbalist. Un féticheur. That's what we begin to deal with the spirit of herbalist. Et ils ont commencé à combattre contre l'esprit de féticheur. That was how she began to vomit out. Et maintenant, elle avait commencé à vomir. That was how she received her deliverance. Et par là, elle avait reçu sa délivrance. The book of Job, chapter 22, verse 28. Dans les livres de Job 22. And 22, verse 28. Dans les livres de Job 22, 28. And Proverbs, chapter 18, verse 21. Proverbe 18, 21. Talks about the powers of words. Nous parle de la puissance de la langue. Talks about the powers of the words. La puissance de la parole. As they are calling your name. Comme on appelle ton nom. The meaning behind it. La signification derrière. Is working in the life of that person. Est en train de vrai dans la vie de la personne. My beloved. Mes bien-aimés. Do you know the origin and the meaning of your name? Connais-tu l'origine et la signification de votre nom? As people call you by your name. Quand les gens vous appellent par votre nom. Automatically. Automatiquement. They are pronouncing a curse or a blessing. Ils sont en train de prononcer une bénédiction ou une malédiction. This is why you see some people. C'est ainsi que tu vois certaines personnes. They face some strange problems. Ils font face à certains problèmes étranges. As a result of the names that they bear. À cause de noms qu'ils portent. The question is still this. La question est celle-ci. Do you know the meaning of your name? Connaissez-vous la signification de votre nom? Please. Je vous supplie. Be careful with the name you bear and the name you give your children. Il faut faire attention au nom que vous portiez et le nom dont vous donnez aux enfants, à vos enfants. Because it can divert people's destiny. Ça peut dévier la destinée des gens. I was a good example. Pasteur a dit qu'il était un bon exemple. Before I met Christ.
avant qu'il découvre le, qu'il rencontre le Seigneur. There was a name I was bearing. Il portait un nom. That name nearly changed my destiny. Ce nom voulait changer sa destinée. When I now come back to my baptismal name. Quand il était revenu dans son nom de baptême. Theophilus. Théophile. Then I begin to study the meaning of Theophilus. Il a commencé à étudier le nom de Théophile. Theo means God. Théo signifie Dieu. When you say Theophilus means friend. Le dernier dit ami. That means a friend of God. Cela signifie l'ami de Dieu. Then when I now look at the meaning of Theophilus in the book of Luke, chapter 1, verse 3. Et quand il a regardé la signification du livre du nom de Théophile dans les livres de Luc. Chapter 3. Luc chapitre 3. Chapter 1 verse 3. Luc chapitre 1 verset 3. They were talking about Theophilus. Dans ce passage, on parlait de Théophile. So Theophilus, the gospel was being handed to Theophilus. On avait remis l'évangile à Théophile. So I have a responsibility. Il a la responsabilité. So what I'm doing now? Ce qu'il est en train de faire maintenant, it's not by accident. Ce n'est pas par accident. We don't just open this platform for fun's sake. On n'a pas ouvert cette plateforme sans un but. So I am following, I'm working according to the meaning of my name. Il est en train de travailler par rapport à la signification de son nom. So you see that my name is controlling my life. Vous voyez que son nom contrôle sa vie. If you go to the book of Acts, you also see Theophilus there. Chapter quand tu vas dans les livres d'Actes, tu verras le nom de Théophile dedans. I have to run away. I have to change, come back to my real name. Il était revenu sur son nom réel. If God can change the name of some people in the Bible. Si Dieu était en mesure de changer le nom de certaines personnes dans la Bible. Before their life can be blessed. Avant qu'ils puissent obtenir la bénédiction. What of we? Et pourquoi pas nous? Look, Jacob to Israel. Jacob à Israël. Abraham to Abraham. Abraham à Abraham. Simon to Peter. Simon à Pierre. Saul to Paul. Saul à Paul. Do you know the meaning of your name? Connaissez-vous le nom, votre nom? My beloved. Votre nom, mes bien-aimés. You can change your name. Vous pouvez changer votre nom. You can see change. It's not too late. Ce n'est pas trop tard. Vous pouvez changer votre nom. If your name means evil. Si votre nom a une mauvaise signification. My beloved. Mes bien-aimés. Work on your name. Il faut œuvrer là-dessus. What am I saying? Qu'est-ce que je suis en train de dire? Whoever you are. Partout tu te trouves. Wherever you will become and whatever you are going to become. Qui tu deviendras dans l'avenir? Is traceable to your name. Cela est par rapport à votre nom. You can see where we read in the book of Genesis chapter 17. Vous pouvez voir dans le livre de Genèse, là où nous avons lu dans chapitre 17. So that your name can carry blessings. Que ton nom, votre nom puisse porter des so bénédictions. It must be changed first. Et votre nom doit être changé. And you walk according to your name. Et tu œuvres par rapport à votre nom. Praise the name of the Lord. Gloire à Dieu. We are going to pray now. Nous allons prier. I want us to stop here. I'm going to pray. Nous allons nous arrêter ici. Nous allons prier. Ask God to forgive you. Demandez à Dieu de vous pardonner. Anything that can stand as evidence to your prayers. Tout péché qui peut s'adresser contre l'exaucement de votre prière. In Jesus' mighty name, we pray. Au nom de Jésus, nous avons prié. Please, I want to pray all these prayers. Je veux que vous fassiez ces prières. If it is possible, si c'est possible, call your name. Appelle ton nom. As you are praying this prayer, mentionne ton nom. Are you en ready? Priant, en faisant ces prières. C'est powers. Pouvoir. Using my name for evil. Qui utilise mon nom pour le mal. C'est powers.
pouvoir. Using my name for evil. Qui utilise mon nom pour le mal. Da! Meurs. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Open your mouth. Ouvrez votre Talk to bouche. God. Parlez à Dieu. Talk to God. Parlez à Dieu. Talk to God. Parlez à Dieu. Say it. Répétez. Say it. Répétez. Command the power. Commandez au pouvoir. Da. De mourir. Da. Mourir. Da. De mourir. Da. Mourir. Da. Le pouvoir. Da. Mouin. Da. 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 Talk to God. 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 In Jesus. Mighty name we pray. Au nom de Jésus, nous avons prié. Amen. The Lord is showing me something. Le Seigneur est tenté de montrer au pasteur quelque chose. I want you to pray. Je veux que nous prions. God wants to intervene in the life of somebody here. Dieu veut intervenir dans la vie de quelqu'un ici. There is a power attached to your name. Il y a un pouvoir attaché à votre nom. It is what the enemy is using as a point of contact to afflict you. C'est ça que l'ennemi utilise comme un point de contact pour vous affliger. I want to pray this prayer very well. Veuillez que vous c'est, vous priez très bien. C'est hidden evil covenant. Alliance maléfique cachée. Attached to my name. Attaché à mon nom. Break! Soit brisé. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Break! Soit brisé. Break! Soit brisé. Use your hands. Soit brisé. Break it. Utilisez vos deux Break mains it. Pour briser. Break! Soit brisé. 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 Soit brisé. Break! Soit brisé. Soit brisé. Soit brisé. Soit brisé. Soit brisé. Break! Soit brisé. Break! Soit brisé. Break! Soit brisé. Continue. Continuez à briser. Continue. Something is happening. Il y a quelque chose qui se passe. Raise up your two hands now. Élevez vos deux mains. Raise up your two hands. Élevez vos deux mains. As this time now, don't say anything again. Ne dites rien à ce moment. Close your eyes. Fermez vos yeux. The evil spirit. Les esprits maléfiques. The power. Pouvoir. Hiding behind your name, look at it. Caché derrière votre nom. You cannot marry her to that name. You can't marry her. You can't marry her. Tu peux pas te marier yes. au travers ce nom. Yes. Oui. That is where the spiritual spies have been hiding through your names. Le mari spirituel est tenté de se cacher au travers ton nom, votre through nom. Through that name, you were covenanted together. Par ce nom, tu étais. Entrer en alliance avec le mari spirituel. Right there where you are. Partout tu te trouves. There's the separation now. Il y a la séparation. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Fire. Uh-huh. You the power behind that name. Tu as le pouvoir derrière ce nom. You the demonic spirit behind that name. Esprit démoniaque derrière ce nom. Let her go. Laissez-le partir. Let him go. Laissez-le partir. Let him go. Laissez-le partir. Be loose. Soyez libéré. Be loose. Soyez libéré. Be loose. Soyez libéré. Be loose. Be loose. Soyez libéré. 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 Look at it. Regardez. Look at it. Regardez. Look at it. Regardez. You the serpentine spirit. Toi l'esprit serpentin. You the idolatrous spirit. Esprit idolâtre. Hiding in that name. Caché derrière ce nom. Troubling the spirit of this person. Qui trouble l'esprit de cette personne. Come out of her. Sors d'elle. Come out of him. Sors de lui. Come out. Sors. Come out. Sors. Come out. Sors. Come out. Sors. Out. Sors. Rise up to your feet. Rise up now. Rise up. Mettez-vous debout. Rise up. Something is coming out. Il y a quelque chose qui sort. Something is coming out. Il y a quelque chose qui sort. You that is bearing the name of your grandmother. Toi qui portes le nom de votre grand-mère. No wonder the spirit of that old woman is hiding inside of you. L'esprit de cette vieille personne est caché derrière toi. No wonder you have been experiencing disfavor. Tu étais en train d'expérimenter la manque de faveur. You that brother answering the name of his grandfather. Toi, ce frère qui porte le nom de votre grand-père. Judas Spirit. Toi, cet esprit. Come out from there now. Sors de. Come out. Sortez. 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 That is the power of God. C'est la puissance de Dieu. That is the power of God. C'est la puissance de Dieu. It's upon you. Et sur toi. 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 Begin to lose yourself now with your two hands. Commence à te libérer avec tes deux mains. Do it aggressively. Do it aggressively. Avec aggression.
your name that they used to tie you down in that altar. Ce nom qui a été lié sur cet autel. Your names. Ton nom. That they used to tie you down. Qu'on t'a lié. In that altar. Sur cet autel. In that shrine. Sur ce sanctuaire maléfique. In that coven. Au couvent. Be loose. Soyez libéré. Be loose. Soyez libéré. Be loose. Soyez libéré. Soyez libéré. Be loose. Soyez libéré. Any evil person. Toute personne maléfique. Any herbalist. Tout féticheur. Any native doctor. Tout marabout. Any spiritualist. Tout spiritualiste. Any satanic prophets. Tout prophète satanique. That have collected your names. Qui ont pris votre nom. That they are working on your name day and night. Et qui travaillent sur votre nom jour et nuit. Bring affliction into your life. Qui amène l'affliction dans Bring votre vie. Bring problem into your life. Qui amène le problème dans right votre vie. Right there where you are. Là où tu te trouves. The hand of God is setting you La free. La main de Dieu est en train Be de loose. Libérer. Soyez libéré. Be loose. Soyez libéré. Receive your deliverance. Et soit à Receive your deliverance. Receive your deliverance. Receive your deliverance. Receive your deliverance. There is a fire that is burning now. Il y a le feu qui brûle maintenant. In their altars. Sur leurs hôtels. Your name there is no longer there. It has disappeared. Ton nom a disparu sur leurs hôtels. That is the freedom. That is the freedom. C'est la liberté. You. That is the freedom. C'est la liberté. Of your glory. De ta gloire. Of your destiny. De ta destinée. Of your virtue. De tes vertus. All the good things in your life. Toutes les bonnes choses dans ta vie. That they summon through your names. That they summon through your names. Qu'on avait invoqué par ton nom. It's coming back to you. Cela te revient. It's coming back to you. Cela te revient. Your marriage. Ton mariage. Your children. Vos enfants. Your breakthroughs. Vos percées. Your favor. Votre faveur. It's coming back. Te revient. It's coming back. Te revient. It's coming back. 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 In Jesus' mighty name, pray. Nous avons prié. Quickly play this one. Quick. Pray this prayer. Veuillez faire ces prières rapidement. C'est powers. Pouvoir. That have prepared my name with sacrifice. Qui a préparé mon nom avec les sacrifices. Da! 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 Talk to God. Parle à Dieu. Talk to God. In Jesus' mighty name, pray. Say, inherited battle of my father's house. Le combat hérité de la maison de mon père. Inherited battle of my mother's house. Le combat hérité de la maison de ma mère. Attached to my name. Attaché à mon nom. Da! In the name of Jesus. Da! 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 Talk to God, talk to God, talk to God, talk to God. Say it. Répétez. Say it. Répétez. Say it. Répétez. Say it. Répétez. Talk to God. Parlez à Dieu. Talk to God. Parlez à talk Dieu. Talk to God. Parlez In à Dieu. Jesus, mighty name, pray. Au nom de Jésus, nous avons prié. Pray like this. Vous allez prier pray this one like this. Don't sit down. I didn't ask you to sit down. Je vous ai pas demandé de vous asseoir. Don't sit down. Ne vous asseyez pas. Something must happen. Il y a quelque chose qui doit you arriver. Pray like this. Vous allez prier. Say ainsi. Any power. Tout pouvoir. Bearing and representing my name. Qui porte et représente mon nom. In the demonic world. Dans le monde démoniaque. Say any power. Tout pouvoir. Bearing and representing my name. Qui porte et représente mon nom. In the demonic world. Dans le monde démoniaque. Da. Mais. Da. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Talk to God. Talk to God. Parlez à Dieu. Talk to God. Parlez à Dieu. Talk to God. Parlez à Dieu. Say it. Répétez. Say it. Répétez. Say it. Répétez. Say it. Répétez. Say it. Say it. Répétez. Répétez. In Jesus, mighty name. Au nom de Jésus, nous avons. Say any power. Tout pouvoir. Any person. Toute personne. Calling my name for evil. Qui invoque mon nom pour le mal. Calling the name of my children for evil. Qui invoque le nom de mes enfants pour le mal. Die by fire. Die by fire. Meurs par le feu. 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 In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Talk to God. Parlez à Dieu. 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 Say it. Répétez.
Say, say, say. Répétez. Say, say, say. Répétez. Say, say. Répétez. Say. Répétez. Say. Répétez. Say. Répétez. In Jesus mighty name. Au nom de Jésus, nous avons prié. This is the last prayer point. C'est le dernier point de prière. I believe you are still standing. Je crois que vous êtes toujours debout. Say, any problem that enter into my life. Tout problème qui est entré dans ma vie. Every problem that I'm going through now. Tout problème dont je suis en train de passer maintenant. Through my name. Au travers mon nom. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. I shake it out. Je secoue. Shake it out. Secoue. Shake it out. Secoue. Shake it out. Secoue. Shake it out. Secoue. Out. Je secoue. Out. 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 Secoue. Secoue. Shake it out. It's coming out. Secoue. Shake it out. Secoue le problème. The idol of your father's house. Les idoles de la maison de ton the père. Idol of your mother's house. Les idoles de la maison de votre mère. That sickness transferred into your body. Maladie transférée dans ton corps. Evil object moving your body. Objet maléfique qui circule dans votre corps. Inherited poverty. Pauvreté héritée. Spirit of hatred. Esprit de haine. Transferred into your body. Transféré dans votre corps. Through your name. Par le canal come de out. Votre nom. Sortez. Come out. Sortez, look at them, they are coming out. Ils sont en train de sortir. The spirit of your grandmother. L'esprit de votre grand-mère. The spirit of that old woman, look at it. L'esprit de cette vieille maman. It's coming out. Sont en train de sortir. Sort. Out. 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 Sort. Arrows fire against you through your names. Les flèches maléfiques lancées contre toi au travers de ton nom. It's going back to the sender. Cela retourne à l'envoyeur. You will see. Vous allez remarquer. That what was happening to you. Ce qui t'est arrivé. Has gone back to them. Cela leur retourne maintenant. God is delivering somebody now. Dieu est en train de délivrer quelqu'un. God is setting you free now. Dieu est en train de vous in the name of Jesus. Au nom de Jésus. The Lord is giving somebody here a new name. Dieu est en train de donner à quelqu'un un nouveau nom. God is giving you a new name. Dieu vous donne un nouveau nom. God is giving you a new name. Dieu vous donne un nouveau nom. God is giving you a new name. Dieu vous donne un nouveau nom. Thank you, Jesus. Merci, Jésus. For answering these prayers. Pour avoir exaucé ces prières. In Jesus' mighty name. Au nom de Jésus, nous avons prié. There shall be no regrouping. Il n'y aura pas de regroupement. No reinforcement of darkness against this prayer. Il n'y aura pas de renforcement des ténèbres contre ces prières. I pray for all the health workers. Je prie pour tous les personnels de santé. It shall be well with them in the name of Jesus. Et tout ira bien avec eux au nom de Jésus. Evil will not befall them. Le mal ne sera pas contre eux. And they are saving lives at this period of coronavirus. Et comme ils sont en train de sauver les vies pendant la période de coronavirus. God will protect them in the name of Jesus. Dieu va les protéger au nom de in Jésus. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Power behind COVID-19. Pouvoir derrière coronavirus and fake vaccine, et les faux vaccins, wherever they are, partout ils sont, let them be exposed and be disgraced. Qu'ils soient exposés, disgraciés. And that in the name of Jesus. Et qu'ils meurent au nom de Jésus. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Thank you, wonderful Father. Merci, Père merveilleux. And the church of God shall be happy. Et l'église de Dieu sera contente. The children of God shall be free. Et les enfants de Dieu seront libérés. And the world shall have peace. Le monde aura la paix. Thank you, wonderful Father. Merci, Père. In Jesus' mighty name, we pray. Au nom de Jésus, nous avons prié. Let's share the grace in fellowship. Nous allons partager la grâce. The grace of our Lord Jesus Christ. La grâce de notre Seigneur Jésus Christ. And the love of God. Et l'amour de Dieu. And the sweet fellowship of the Holy Spirit. Et la communion du Saint Esprit. Be with us now forevermore. Soit avec nous. Surely goodness and mercy shall follow us. Sûrement le bonheur et la grâce. All the days of our lives. Nous suivre tous les jours and we shall dwell in the house of the Lord. Et nous demeurerons forever dans la maison and ever. De Amen. Pour l'éternité. Amen. Seven hallelujah. Sept hallelujah. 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 Hallelujah.